Shalom, shalom. I greet you in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus, who is the same God yesterday, today, and forever. Fula Mudzimu ḽi ri Yesu Kristo u ḓivha ene mulovha ṋamusi ha nga shanduki ha shutuki ndi Mudzimu ane a fulufhedzea. Khezwi ndi khou ḓo amba nga luimbo lwanga lu no khou ri Murena ndi khou tenda kha ipfi ḽavho. Kha vha thetshelese luimbo lu Mudzimu kha vha tonde. God bless you. We love you so much. Shalom, I love you. Ipfi ḽavho ḽi na maanḓa, ḽi na ndi mulweli wanga, ndi tshiṱangu tshanga, Murena ndi yo tenda, ndi yo tenda kha ipfi ḽawe Yesu ḽi na maanḓa, ḽi na gundo, ndi mulweli wanga, ndi mulweli wanga kha ipfi ḽawe Yesu ndi yo tenda, ndi yo tenda, ndi mulweli wanga, ndi ipfi ḽavho ḽi na maanḓa, ḽi na gundo, ndi mulweli wanga. Ndi mulweli wanga, ndi mupodzi wanga. Murena ndi khou tenda kha ipfi ḽavho, ngauri kha ipfi ḽavho na vhutshilo ndi wana mulalo, ndi wana mulalo, ndi wana vhutshilo. Hu no bvelela kha ipfi ḽavho. Murena ndi khou tenda kha ipfi ḽavho, ngauri vha Mudzimu vhane vha ḓivha hone misi yoṱhe, vha ya fulufhedzea, vha ramaanḓa oṱhe, vha mukona zwoṱhe. Ndi ngazwo nṋe ndi khou imba luimbo holu lwo ri ndi khou tenda kha ipfi ḽavho, ngauri kha ipfi ḽavho na maanḓa, kha ipfi ḽavho na vhutshilo, kha ipfi ḽavho na khonadzeo, hu no konadzea zwinzhi, hu no fhodziwa malwadze. Ndi ngazwo ndi khou imba luimbo holu ndi khou tenda kha ipfi ḽavho. Indeed ndi khou tenda kha ipfi ḽavho, ḽa uri ipfi ḽavho ḽi na maanḓa, ḽi na vhutshilo, ḽi na gundo, ḽi a bveledzisa, ḽi a lamulela, ḽi a kundela, ḽi a fhodza, ngauri kha ḽo ri wana vhutshilo, kha ḽo ri wana ndamulelo, kha ḽo ri wana u bvelela. Ndi khou tenda kha ipfi ḽavho uri kha vhone Murena, kha ipfi ḽavho ndi a tenda kha ipfi ḽavho, ngauri kha ipfi ḽavho ndi zwine nda vha zwone nga ipfi ḽavho, ndi zwine ndi khou tshila ṋamusi nga ipfi ḽavho, ngauri ḽi na maanḓa, ḽi na gundo ipfi ḽavho. Ndi tshithu tshi shumaho, ndi tshithu tshi lwelaho, ndi tshithu tshi kundeaho. Vha nga vha vho neta muyani, vha nga vha vho nyama muyani, mara nṋe ndo vha ndi khou vha vhudza uri kha vha takuwe, ngauri there is a God above. He is indeed the King of Kings, he is the Lord of Lords, Alpha and Omega, beginning and the end, creator, ruler and author, my Redeemer, my deliverer, Almighty God. Shama Elohim Mikadeh, Shalom Elohim Mikadeh, we love you. There is no God beside you. You deserve to be worshipped. You deserve to be worshipped. You deserve to be owned. Somebody stand up and receive your miracle. Receive your healing. Receive that job. In the name of Jesus Christ of Nazareth, God. It doesn't matter where you come from. It doesn't matter where you're going. But I want to say to challenge you, there is power in the name of Jesus. There is deliverance. There is salvation. Receive it, that healing in the name of Jesus. Receive that job in the name of Jesus. Receive by the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus Christ. By the blood of Joshua Amasiah, Mekadi Shalom Alika. I tell you, Joshua, may the Joshua Mashiach bless you. May the Joshua Amasiah lift you, uplifted you. May the Lord Joshua Amasiah protect you. Ndi ngazwo nṋe ndi khou tenda kha ipfi ḽa Mudzimu, ngauri there is power in the name of Jesus. There is deliverance, there is salvation in the name of Jesus Christ. Ndi ngazwo ndi khou imba luimbo. Thank you very much. I love you so much. God bless you. Hu na maanḓa.